بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: وإن قال اغرس أو ابن ثم رجع، فإن كان شرط عليه القلع قلع، وإن لم يشرط واختار المستعير القلع قلع، وإن لم يختر فالمعير بالخيار بين تبقيته بأجرة وبين قلعه وضمان أرش ما نقص بالقلع. Nah, masih kita pembicaraannya berkaitan tentang hukum pinjam meminjam. Nah, pada masalah kali ini dicontohkan oleh pengarang kitab ini dengan meminjamkan tanah. Jadi, misalnya ulun meminjamkan tanah kepada seseorang, lalu jar ulun اغرس أو ابن ثم رجع. Jar ulun, silahkan nih, mun ikam handak bekebun, silahkan tanami tanahku nih, aku injami haja. Atau mun ikam handak membangun bangunan, handak perlu apa, misalnya ikam diusir urang kah, lalu membawa alat-alat rumah, ya kalo lah, kan tuh kalau rumah orang bahari itu papan aja. Papan tuh kan kawa diangkut. Nah, diangkutnya papan, lalu misalnya mendapati ulun, "Guru, jar pian adakah bisi tanah kosong, kawakah ulun minjam tanah gasan membangun rumah? Ni ulun pinjam tanah aja." "Ai, silahkan," jar ulun, "tuh bangun di tanah situ. Silahkan ulah rumah di situ." Nah, ini namanya meminjami tanah untuk membangun suatu bangunan atau menanam suatu tanaman. ثم رجع. Kemudian setelah, ثم ini kan lawas nih, bisa sebulan, 2 bulan, 3 bulan, atau setahun, 2 tahun. Lalu ulun nang mainjami tanah ini handak maambil. Jar ulun nih, mohon maaf nah, ini tanaman-tanaman kebun pian, misalnya betanam limau, atau misalnya beulah rumah, tapi rumah permanen, cuma rumah nang anu aja, rumah nang betajak aja kaytu nah. Nah, lalu jar ulun, mohon maaf, bro, anu, tanah ni tapakai sudah, ulun ampih mainjami pian. Nah, itu nang mainjam jangan tersinggung, jangan merasa, "Jar, undahnya setahun 2 tahun di sini, apiknya aja." Nah, itu jangan, ya kalo lah. Padahal seorang mendiami setahun itu sudah orang napa, gratis, ya kalo lah, kadada, apa ngarannya, kadada memintai harga sewa tanah, kadada, mainjami silahkan. Lalu handak ditarik, lalu dipadahakannya apik misalnya, handak digusur apa segala macam, lalu ai, apa, playing victim kah bahasa kitanya tuh, ya kalo lah. Nah, atau pemerintah menyuruh tanami ha aja pemerintah, atau diami ha tuh tanahnya tuh, ulahi ha rumah jar. Nah, itu ngarannya pemerintah mainjami. Itu tanah pemerintah, lalu diinjami pemerintah. Kada boleh ketika pemerintah handak maambil, kada boleh sarik-sarik, kada boleh hamuk-hamuk, kada boleh demo. Itu memang hak pemerintah. Ada nang paling parah, ya nang guru ulun bahari, Guru Hatim dah, waktu sidin jadi wakil bupati, lawas sudah zaman dahulu tuh. Jadi jar sidin, ada nang paling parah bapadah minjam kada. Bapadah minjam ni kada, diulahinya warung lawan rumah. Ada kalo dahulu, Pak Poniran bisa tahu sako nang irigasi itu, ada kalo di irigasi dahulu tuh kan tuh hibak kalo di higa irigasi wadah guru ulun, Guru Wildan tuh nah. di daerah sananya nang arah masuk ke penjara tuh. Tuh dahulu banyak rumah-rumah, warung-warung tuh diulahi oleh bebuhannya. Itu kan tanah pemerintah tuh. Bepadah kada aja sidin, handak digusur hamuk. Nah, ini parah ya kalo lah. Nah, ini kurang ajar ngarannya. Nah, lalu roja'a artinya orang nang mainjami handak maambil. Nang kaya apa? Fa in kana syarata alaihil qal'a qala'a. Jikalau sebelumnya, sebelum maksudnya tu waktu handak nang akad pinjam meminjam tanah tadi, itu ada disyaratkan dicabut. Jadi kaya ini, misalnya lah, anu, ikam kuinjami anu nih, tanah nih ha, pakai ha, anu, misalnya bangun ha rumah di atas itu. Tapi kena bilanya sudah ada ikam misalnya dapat tanah di lain, atau misalnya sudah ikam ampih meminjam, atau ada tanah di lain dapat misalnya, cabut kena. Nah, itu kan ada ya kalo lah di awal, di akad awal persyaratan untuk mencabut rumah tadi. Nah, tapi biasanya mun urang nang sudah minjam ni kenyamanan ya kalo inya kada handak mencabut lagi, bepikir handak mencari apa, mencari tanah gin kada. Ada duit misalnya 100 juta bisi, diulahnya gasan anu aja ya kalo lah, flexing-flexing aja ya kalo, nya ada hanya mikirakan nang handak nang nukar tanah baistilah nang milik sendiri, kadada ai. Nah, apabilanya ada terjadi persyaratan, bilanya sudah tuntung dicabut, ya cabut, maka ketika si ampun tanah tadi ingin mengambilnya, maka wajib dicabut tu rumah tadi. Jadi setelah 2 tahun inya menempati tanah pinjaman tadi, jadi ujar nang mainjami, cabut. Anu, misalnya jar mainjami, aku tapakai nah tanahnya, handak ku ambil, maka tu wajib dicabut rumah tadi, walaupun kadada disuruh mencabut, wajib mencabut. Nah, wa illam yasyrit, apabila misalnya kadada persyaratan pang secara mutlak aja, ujar ampun tanah, "Silahkan bangun ha rumah di situ." Nah, ini kan kadada persyaratan apa-apa, bilanya sudah tuntung, misalnya bilanya ikam dapat anu, cabut kena rumah ikam tu, kadada. Apa segala macam kadada persyaratan nih. Nah, bilanya kadada persyaratan, wakhtaral musta'ir al-qal'a qala'a. Lalu si peminjam, ujar misalnya nang ampun meinjami nih, "Aku tapakai tanahku ni sudah." Nah, bilanya ada kata-kata kaitu, lalu ujar nang meminjam nih, "Eh, sudah, mun misalnya pian tapakai aja, ulun cabuti ai sudah." Nah, maka dicabut. Cabut. Wa illam yakhtar, apabila misalnya si peminjam ni kada handak mencabut, ya kalo lah, nya kan tadi bilanya sudah bahasa kitanya tu unda tapakai tanah ngini nah. Nah, artinya paham-paham ai. Lalu ujar nang anu, "Ikam handak mencabut kah kada kah?" "Aja ulun handak mencabut," maka cabut. Selesai urusannya. Bilanya kada handak mencabut pang, nah, bilanya kada handak mencabut, masalahnya kaya ini, tanah itu ampun ulun, misalnya nang mainjami, sedangkan bangunan di atasnya tu ampun urang. Nah, jadi nang kaya apa caranya nih? Nang kaya apa caranya? Nah, maka nang mainjami tanah ini bisa memilih antara membiarakan bangunan itu berdiri di atas tanahnya, tapi bi ujratin, harus bayar sewa tanah. Harus bayar sewa tanah. Makanya ini kan ada kasus nang loco, anu, kaya ini, ada urang menukari apa, menukari tanah, tapi rumahnya kada dijual aja, tanahnya aja nang dijual. Tapi urang handak mencabut kada boleh, ya kalo lah. Nah, itu nang kaya apa ngitu? Ya sudah, mun kaya itu, bayar aja sudah, bayar sewa. Itu bangunan pian berdiri di atasnya tu, bayar sewa tanah lawan ulun, artinya sebulan 10 juta misalnya dipintai, mun kada handak mencabut, ya kalo lah. Nah, itu bisa kaya itu. Nah, maka urang nang kada handak mencabut bangunan di atas tanah urang nang dipinjami tadi, itu dibiarakan. Jadi si pemilik tanah kada berhak merusaknya. Cuman misalnya mun ampun apa, ampun rumah tadi kada handak merusak, kada handak mencabut, maka otomatis pian harus bayar sewa tanah lawan ulun ta. Kan kaya itu. Bayar sewa, wajib tu bayar sewa. Wa baina qali, atau misalnya dicabut, misalnya nih, bisa inya membiarakan, bisa inya dicabutnya secara paksa, digusurnya. Cuman masalahnya di sini inya wajib ganti rugi apapun nang rusak-rusak dengan sebab dicabut tadi atau digusur. Kalau dicabut kan dengan, kalau rumah papan itu, kalau dicabut dengan anu, kada tapi banyak jua kerusakan. Kalau digusur itu hancuran, banyak patahan papan-papannya. Cuman kalau rumah beton, kada kawa am rumah beton nih. Kada kawa. Makanya orang bahari banyak beulah rumah papan ya kalo. Jadi mun handak pindah rumah tu tinggal cabuti aja lagi papan-papannya, baasa pulang mat batajak di lain. Kalau sudah rumah beton tu permanen, kada kawa dipindah-pindah. Kecuali Nabi Sulaiman memindahkan ya kalo lah. Rumah ulun misalnya di Bati-Bati itu nah dipindah ke sini ya kalo, nah itu bisa. Ya kalo mun handak nang kada becabutan. Mana tadi ini? Nah, walahu ar-ruju'u fil i'arati mata sya'a. Nah, orang nang meinjami itu boleh mengambil kembali barang nang diinjamakannya kapanpun. Ulun misalnya meinjami Honda Vario, anu, nah, ulun injami. Nah, ya sudah ini. Hadang dulu lah, jar aku maambil duit ke rumah, lalu nah, kada jadi meinjami, boleh lah kaya itu? Boleh. Misalnya diinjami sudah, anu, aku handak nukar anu nah, nukar bawang ke pasar Kemuning, jar. Lalu napa diinjam? Nah, aku injami kendaraanku. Hadang dulu aku maambil duit ke rumah. Sakalinya misalnya nang tukang injami napa kada jadi meinjami, walaupun kada jadi, walaupun kada bapadah lawan orangnya, kada jadi diambilnya buliknya, bawanya Varionya tadi, ah, mana tadi, makanya handak meinjami jar, kenapa jadi kada jadi? Nah, itu nang meinjam ni harus tahu diri. Boleh haja orang nang meinjam itu kada jadi meinjami. Jadi mun orang handak, apa, nang meinjam ini handak maambil, ya sudah julung. Karena itu barang pinjaman kita ni seberataan nih. Tubuh kita ni pinjaman berataan nih, ya kalo lah. Pinjaman Tuhan, tangan pinjaman nih, tubuh kita sebagian lain milik kita, lain milik kita. Makanya kan kada boleh kita mendonorkan sesuatu nang, apa bahasa kitanya tuh lah, mendonorkan sesuatu yang kada tumbuh lagi kaya itu nah. Kalau darah kan, darah tu nya jadi anu, kalau memproduksi tarus dalam tubuh boleh aja. Kalau misalnya mata, ini adalah mata diproduksi dalam tubuh, kada ada, munnya mata hilang, kada kawa lagi nya memproduksi mata, ya kalo lah, kada boleh itu. Napa lagi, anu, macam-macam ai, ya kalo lah. Ginjal pang bolehkah? Ginjal sebenarnya kan itu pinjaman Tuhan jua, dijual kada boleh, didonorakan juga kada boleh, karena ginjal itu sesuatu nang kada terproduksi lagi. Makanya kan dahulu Abah Guru Sekumpul itu, waktu sidin diperiksakan, sidin gagal ginjal, ya kalo lah, cuci darah tarus. Jadi ujar dokter, pian ada satu cara supaya pian baik. Napa? Transplantasi kah, apa bahasa dokternya tuh? Transplantasi kah ginjal dari anak sidin Muhammad Amin. Sidin kada mau. Sidin kada mau. Nah, jadi itu termasuk nang sesuatu nang kada mau tumbuh lagi dalam tubuh tuh kada boleh didonorkan karena tuh pinjaman seberataan. Lain darah boleh, karena darah ininya memproduksi tarus dalam tubuh. Ada sel-selnya gitu nah. Nah, kemudian berikutnya, illa an yu'ira ardan lid-dafni. Nah, kecuali, nah, ini nang kada boleh nih diambil setelah mainjami, kada boleh diambil lagi. Kada boleh diambil lagi setelah mainjami napa? Mainjami tanah untuk bekubur. Ada orang boleh, nih kita bisi tanah, lalu misalnya kita kasihan, anu, siapa tuh jar nang mati tuh? Ya, anu jar, nang ada kalo nang maling, nang sudah 15 kali masuk penjara gitu, itu nang mati jar orang nih. Iya kah? Mbah kaya apa? Jadi nang maunya orang dikuburakan di kampungnya jar. Di kampung mana-mana ditolak, nang kaya apa? Nya kadada dikuburakan ai. Mbah kaya apa? Ya sudah nah, ulun injami tanah ulun untuk menguburakan maling tadi. Nah, ini kaya apa nih? Boleh lah, boleh mainjami, boleh. Nah, setelah dipinjamakan tanah tadi, itu kada boleh diambil lagi dulu sampai napa? Fa innahu la yarji'u fi ma fiha ma lam yablal mayit. Selama mayitnya belum hancur total, itu kada boleh diambil tanah tadi. Nah, kehancuran total mayit ini itu biasanya sampai 200 hingga 300 tahun. Kehancuran total mayit nih. Kenapa? Karena kan nya mayitnya bukan saja hanya daging. Kalau daging tuh kan paling setahun 2 tahun sudah habis ya kalau lah, sudah habis. Tinggal tulang. Nah, tulang itu bisa hancur misalnya telah, apalagi ini kan buhan maling kan pasti hancur dalam kubur dah, kada mungkin kada hancur. Nah, ini apa nih, bisa nunggu 100 atau 150 tahun atau 200 tahun misalnya hancur, ya sudah itu bisa hanyar diambil tanah nang pekuburan tadi. Nah, lain mun misalnya telah nang bekubur itu urang nang memang dipastikan kada hancur dalam kubur. Ini bilanya sidin umpat bekubur di situ, maka sampai kiamat kada boleh lagi diambil tanah tuh. Seperti misalnya orang nang maamalakan surah Al-Mulk, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, setiap malam tuh kada hancur di kubur. Tetap utuh dalam kubur. Seperti orang nang hafal Quran itu kada hancur, kada hancur jua di kubur. Para ulama nang maamalakan ilmunya, para pemimpin-pemimpin nang adil luar biasa, seperti kalau polisi misalnya Pak siapa, Hogeng kah siapa tuh, nang polisi jujur tuh Hogeng. Ya kalau siapa lagi tuh, anu, kalaunya ketua DPR MPR-nya tuh nang jujur siapa, Kiai Haji Idham Khalid. Nah, itu kada hancur di kubur tuh. Anu ja, Hogeng tuh, Jenderal Hogeng tuh gali ja kuburan sidin tuh kada hancur di kubur. Kada hancur. Gali ja, mun wani pian menggali lah ya kalau lah. Amunnya bebuhan nang lain pada ngitu, apalagi Jokowi makinnya. Nah, itu napa lagi, orang nang azan. Nah, orang nang azan ada yang mengatakan selama 7 tahun, ada nang mengatakan selama 10 tahun. Bilanya inya azan dengan ikhlas tanpa bayar, tanpa dibayar, maka kada hancur di kubur. Makanya mun handak lah maupah kaum tu, azan tu ditiadakan upah kaum kaitu nah. Jadi upah kaum tu jadi imam, beberasih. Nah, untuk azan ditiadakan. Meskipun kan sama aja, misalnya sebulannya 800, sejuta misalnya ya kalau lah. Nah, itu gaji azan ditiadakan supaya kaum ini dapat termasuk orang nang azan dalam keadaan ikhlas, nanti inya mati kada hancur di dalam kubur. Atau tadi maamalakan surah Al-Muluk dan sebagainya. Atau orang mati syahid, para nabi itu kada hancur. Jadi mun kita wani-wani mainjamakan tanah lawan orang nang dijamin kada hancur dalam kubur ini, berarti napa tuh? Tanah tuh kada kawa lagi diambil kembali. Karena kada, ini biar sampai kiamat ini kada hancur dalam kubur. Namun misalnya mainjami orang nang kajian anu pang, ada jar kajian ma'rifat. Kajian ma'rifat ini bilanya dikubur, hilang orangnya kada di dalam kubur, ja kada ada lagi ya kalau lah. Ngitu ngarannya mbah dikubur, ambil ai tanahnya sudah, nyaman banar ya kalau. Kenapa? Mbah kada ada lagi orangnya di dalam situ. Iih, nah tuh bisa tuh, iih. Nah, wal ariyatu madmunatun. Nah, barang pinjaman itu hukumnya itu penguasaan nih lah. Kita minjam barang lawan urang. Nah, ini barang ulun, lalu pian pinjam, atau ini barang pian lalu ulun minjam. Ini milik siapa nih? Milik pian kalau lah, barang pinjaman nih milik pian. Tapindah tangan ke wadah ulun, berarti ini apa nih? Tetap barang milik pian, tapi ini ulun kuasai, ini ulun nang menguasainya. Nah, penguasaan ulun terhadap barang pinjaman ini itu madmunatun, artinya apa? Artinya bila terjadi apa-apa terhadap barang ini, maka ulun ganti rugi. Wajib mengganti rugi. Makanya di sini فإن تلفت بغير الاستعمال المأذون فيه ولو بغير تفريط ضمنها بقيمتها يوم التلف. Apabilanya ulun misalnya minjam barang ini, kemudian barangnya rusak, rusaknya ini itu dipakai dengan cara nang kada diizinakan. Misalnya minjam mobil Pajero. Nah, kalau Pajero ini kan biasanya jar orang mun ba-Pajero ini munnya di bawah 80 kada main kaytu nah, ya kalo lah, haur handak di atas 80 kilo aja mainnya nih, 100 kilo. Lalu misalnya nang minjam nih ulun, jadi ujar ampun Pajero, tolonglah anu jangan di atas 80, mun handak 60-an aja jalannya, 60-an aja jalannya. Nah, dan memang ulun lah menjalanakan mobil ini rata-rata 60 ke bawah. Walaupun tu jalannya sing sunyian, tetap ulun menjalanakan mobil 60 ke bawah. Ya ulun malam minggu tadi, malam minggu tadi nih. Nih pas tuntung pengajian di Wengga sini, bulik kalo, bulik nih menyupir. Sakalinya inggan muka Amanah Borneo tu nang kuda tu ada kalo Citraland kan, Citra napa ngitu, nang kuda-kuda, kuda putih tu. Sakalinya ada acil kuciak-kuciak sekitar jarak antara berapa yo lah, sekitar jarak antara kada 50 meteran lah dari ulun menyupir tu nah. Untung aja ulun jalan 60 aja. Eh, jar acil ni kuciak-kuciak, kenapa jar ulun nih? Ih, sakalinya ada urang berabah di tengah kartak. Uma, ulun langsung merem, cuat. Sekitar semeter lagi terujuk urang itu. Sakalinya urang stres. Berabah di tengah kartak pian. Yakanya ulun apa? Yaka kadada acil tu nang memberi kode, mbah itu ulun kadap situ, lampunya kadap banar. Nyata sudah lenyak urang tu ulun rujuk. Tapi kan ulun jalan 60, jalan 60 tu gin bisa pecah kepalanya. Lenyak tu pang. Taga nang untungnya urang nang tatamunya tu tatamu ulun kaytu nah. Kan tatamu, yakanya kada tatamu ulun, yakanya misalnya ada orang bawa Xpander kah atau Pajero kah atau apa misalnya, itu pasti di atas 80 dah jalannya di situ di Amanah tu. Jamin di atas 80 tu pasti lenyak sudah. Taga tatamu ulun, lalu inya selamat, ulun selamat. Mbah tu ulun bamandak, ada apa jar ulun? Iya jar anu, ulun berabah-rabah di tangah kartak sini jar. Sakalinya pas diangkat urangnya stres kaya mabuk kaytu nah, matanya tu kaya kosong kaytu. Diangkat urang, mbah itu sudah ya ulun lewat ai. Asa menggatar pang batis waktu itu. Makanya ulun bila lalu di Amanah tu paksa ulun kena lampu jauh aja anu mainnya kaytu nah. Kada wani lagi lampu apa, lampu nang anu, kalau ada nang berabah pulang di tangah kartak. Yakanya lain ulun bisa mati tuh. Yakanya misalnya Xpander kah nang lewat ya kalo lah, atau nang Ranger tu motor Hilux tu bah, tu mati sudah urang tadi. Nah, lalu misalnya tiba-tiba ulun memakainya di ujar nang ampun Pajero ni jangan di atas 60 lah, 60 ke bawah mun kawa. Lalu ulun pakai 80 gasnya, sakalinya merem apa ngarannya, mesinnya rusak. Nah, ini ulun wajib ganti rugi tu, membaikiakan karena tadi memakai di atas nang diizinakan tadi kilometernya. Lain mun misalnya memakai 50 kilo aja dengan di video tarus-tarusan nah misalnya, atau wahini kan ada tuh nah anu apa ngarannya tuh, anu bisi alat melacak mobil dan berapa anunya tuh kelajuannya, ada wahini alatnya sudah kawa dipasang di mobil. Nah, itu memang dasar 60 jua ulun makai ke bawah misalnya, lalu rusak. Nah, ini kada wajib ganti rugi. Nah, فإن تلفت بالاستعمال المأذون فيه لم يضمن, apabilanya barang nang dipinjam tadi rusak dengan pemakaian nang diizinakan, dengan pemakaian diizinakan lalu rusak, maka kada mengganti. Misalnya minjam cangkul, lalu cangkulnya dicangkulakan ke rumput, memang ke rumput lah, jangan dicangkulakan ke batu lah atau ke tanah, rumput aja mun pian handak nyangkul. Sakalinya dicangkulakannya ke rumput, rusak. Nah, ya itu sudah kada apa-apa. Kenapa? Karena digunakan nang kepada nang diizinakan. Digunakan kepada nang diizinakan. ومؤنة الرد على المسترد وليس له أن يعير. Nah, kemudian berikutnya, ongkos pengembalian barang itu ditanggungkan kepada orang nang meminjam. Misalnya minjam apalah, minjam kendaraan, lalu buliknya pas minjam kendaraan nih napa, sisa segaris lagi minyak, dibawanya, pas dibawanya kan lalu ongkos pengembalian kan itu otomatis harus ada isi minyak ya kalo lah, mau kada mau. Nah sudah, inya nang meisi minyak di pom lalu mengembalikan. Nah, minyak nang teisi tu pang itu sudah ampun anu dah, ampun pemilik kendaraannya nang mainjami. Nah, walaisa lahu an yu'ira. Kemudian orang nang minjam kada boleh meminjamkan barang tadi kepada orang lain. Kalau misalnya minjam gergaji wadah Pak Haji Irul, sekalinya anu kaum minjam gergaji wadah Pak Haji Irul, sekalinya jar kaum anu ada Pak Pun Irul, ah ada gergaji kah, aku minjam lah. Nah jar. Nah itu kada boleh kaum minjamakan kepada orang tangan kedua pulang, kada boleh kecuali beizin. Nah, anu Pak Haji, anu mun misalnya ada nang minjam pang kena kawa kah ulun minjamakan, silahkan. Nah itu kada apa-apa. Tapi mun inya minjam lalu ada orang lain handak minjam pulang, nah ini napa nih, kada boleh, kada boleh diinjamakan. Nah habis sudah masalah pinjam meminjam. Ya tadi, ya kanya tarumpak bisa beurusannya ngitu ya kalo lah, nang ngalih kaytu nah, nang pusing kepala kita. Munnya orang handak bunuh diri misalnya barabah di tangah kartak tuh, kita rujuk ya takabul inya kehendaknya ya kalo lah. Cuman masalah beurusannya nih kita nah, itu yang tangalih kaytu nah, beurusannya nih nang pusing koler. Nah habis. Kemudian kita masuk kepada masalah babul ghasab. Nah ini bab masalah ghasab. Ghasab ini artinya merampas hak milik orang lain. Nah, wa'lam, kita masuk dulu. Wa'lam annal ghasba imma an yakuna fihi dhaman wal ism. Jadi ghasab ini, ghasab tu artinya merampas milik orang lain. Maksudnya tu menguasai milik orang lain secara zalim, itu ngarannya ghasab. Nah, ghasab ini ada kalanya wajib ganti rugi dan berdosa. Jadi ganti rugi wajib, mbah itu pulang tambah pulang karena dosa. Nah, contohnya seperti apa? Seperti jar sidin, kama idza staula ala mali ghairihil mutamawwil udwanan. Seperti menguasai harta orang lain yang ada nilainya secara zalim. Ini wajib ganti rugi. Ya, mirip-mirip lawan maling lah. Nah, maambil HP orang, kemudian dikuasainya, maambil HP orang ini kan tanpa jalan nang dibenarkan syariat. Kalau maambil HP orang dengan jalan nang dibenarkan syariat, seperti bayar nukari HP orang, itu jual beli ngarannya, aman aja. Ini maambil HP orang tanpa bayar, artinya tanpa dibenarkan syariat. Nah, kemudian secara zalim, secara zalim diambilnya HP-nya, limbahnya diambilnya HP-nya, dipakainya selama 2 tahun kada ketahuan nih ya kalo malingnya nih. Mbah itu setelah 2 tahun sekalinya di manakah mengaji, lalu taubat. Taubat nih orangnya, handak betaubat, lalu bepadah, nah mohon maaf lah ulun bahari pernah menyuntan HP pian, maambil HP pian. Oh iya kah? Heeh. Nah, kayapa ulun minta ampun, minta maaf, minta rela, HP pian sudah kada tahu lagi ulun di mana, ulun gantii kena lah HP-nya. Nah, itu satu. Nah, kemudian apa? Lawan dosa-dosanya tuh, jadi wajib mengganti dan dosa kana. Ini secara zalim. Ada jua termasuk ghasab. Ini termasuk ghasab, tapi ghasab nang apa ngarannya bahasa kitanya tuh lah, anu, ghasab cuman kada udwanan, kada zalim. Satu contoh, ulun duduk di atas kendaraan Pak Poniran, di Vario sidin duduk. Ini Vario sidin baparkir. Ulun duduk, nah itu hukumnya napa? Itu menguasai harta orang lain jua. Sehingga orang lain kada kawa maambil memakainya gara-gara kita duduki. Cuman kan kita mendudukinya itu hanya umpat duduk, bukan nang udwanan, bukan secara zalim menguasai. Kalau secara zalim tuh menguasai, misalnya mengangkat tanah urang tuh secara zalim jua tuh termasuk tuh mengangkat tanah, ya kalo lah. Misalnya nih lah, ini tanahnya, tanah kita 15 ke sana salawi, 15 kali 25. Nah, tanah urang di higa ini 10 kali 25. Sakalinya lawas kalawasan tanah di higa ngini berapa? 12 kali 25, ya kalo lah. Nah, ini ngarannya napa nih? Ini mengghasab jua ngarannya. Mengambil hak milik orang lain, menguasai hak milik orang lain secara zalim. Urangnya ini di mana aja nang ampun tanah nang 15 kali 25 nih? Urangnya lagi begawi di Taiwan jar. Sudah nih. Diambilnya 2 meter, jadinya tanahnya jadi 12. Kemudian lawas kalawasan nang si tanah 12 ini menjual, dijualnya lawan developer manakah misalnya handak beulah toko, diulah urang toko di situ, hilang 2 meter tanah urang tadi. Nah, ini sama nih menguasai atas hak orang, ini dosanya ganal, wajib ganti rugi. Siapa nang wajib ganti rugi? Nang pemilik tanah nang menjual tadi. Berarti ngarannya 2 meter tu wajib tu digantii berapa misalnya, ya kalo lah, berapa puluh juta wajib digantii. Dosanya iya kana. Nah, awil ismu dunad dhaman, atau ada dosa, bedosa tapi mengganti rugi kada. Bedosa kada, tapi mengganti rugi kada. Nah, nang kaya apa jar sidin, kama idza staula ala ikhtisasi ghairihi, seperti seseorang itu menguasai atas harta ikhtisas orang lain. Harta ikhtisas orang lain tu seperti contohnya sidin di sini nah. Contohnya anjing. Anjing penjaga atau polisi, anjing napa? Anjing pelacak, anjing nang ada manfaatnya. Itu kan kalau dalam hukum jual beli, anjing tu kada boleh dijual, kada sah. Kada boleh. Cuman polisi ini ada punya, apa ya, kekhususan memiliki anjing itu nah, itu ikhtisas ngarannya. Nah, bila orang nang misalnya telah tarumpak, apa, diculiknya anjingnya tadi, dirampasnya anjing tu, lalu dibunuhnya anjingnya. Nah, ini dari pencurian atau penculikan anjing tadi tu inya dapat dosa, tapi ganti rugi wajib lah? Kada wajib ganti rugi. Kenapa? Karena ini barang nang kada sah diperjualbelikan, jadi kada wajib ganti rugi. Seperti misalnya pulang, apa ngarannya nih lah, tahi sapi. Tahi sapi itu kan najis tuh, kada sah diperjualbelikan, tapi ikhtisas tuh ya kaya ikhtisas. Nah, lalu itu kan ada pemilik khususnya. Pian nang bisi sapi pemiliknya. Lalu tahi sapi tadi dibuat dalam kampil. Limbahnya dibuat dalam kampil, kita rampas tahi sapi tadi, kita buang ke sungai. Nah, itu kita merampas tahi sapi gitu urang tu, tu bedosa. Cuman kita membuang ke sungai itu kita kadada wajib mengganti rugi, karena tahi sapi itu adalah barang nang kada sah diperjualbelikan. Kada apa-apa. Atau misalnya urang ada bisi, nah, kalau ular itu lain pulang tuh, ikhtisas kada, kada boleh dimiliki ular tuh. Jadi mun ada urang misalnya beingu ular lalu kita matii ularnya, tu ganti rugi kada wajib, bedosa kada. Nah, itu ular. Atau misalnya beingu tikus, beingu babi misalnya. Nah, babi itu kan kada ada manfaatnya sama sekali tuh. Kita matii, nah itu napa, kada wajib ganti rugi dan kada bedosa. Aw malihi alladzi la yutamawalu udwanan, atau jar sidin anu merampas harta, tapi hartanya itu nang kada bernilai, tapi merampasnya secara zalim. Misalnya ada urang bisi duit berapa, salawi rupiah, ada bisi, kalau salawi rupiah bisa berharga sekolah ya, nilainya tinggi bisa karena ini barang antik. Anu aja misalnya napa ya lah nang kita contohakan tuh paling nyaman, urangnya ini bisi napa bahasa kitanya tuh lah, nang nyaman tuh lah, barang nang kada baharga, barang kada baharga. Kalau di sini sidin menyontohakan sebiji baras. Ini baras sebiji. Kita membawa baras sebiji atau banih kah? Membawa banih lima biji, ini membawa banih lima biji. Baharga lah banih tuh? Kada baharga. Lalu kita ambil, kita buang. Nah, ini kita meambilnya dan membuangnya itu berdosa. Tapi kita kada wajib ganti rugi. Kenapa? Karena baras lima biji ini kan kada baharga. Cuman mun orang kampung ulun nah, baras lima biji ini bisa baharga. Dahulu abah ulun pernah kena tipu. Kan abah ulun dahulu bedagang baras sidin dahulu, lawas pang sudah, wahini ampih dah. Haur ditipu orang aja. Jadi napa ngarannya nih lah? Ada orang datang ke rumah, anu jar, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ada apa?" "Ulun nak bejual baras," jar. "Nah, contohnya." "Berapa?" jar abah nih. "Berapa belek?" 20, berapa nih lah? "Dua belek aja, dua belek." "Sebelek berapa?" Sebelek misalnya dahulu tuh sekitar masih larang jua pang, 80.000. Jadi dua belek berapa tuh? Anu, berapa tuh lah? 160.000. "Nah, dua belek 160.000," jar. Sakalinya urangnya, "Adakah tuh dulu duitnya?" jar. Julung abah ya duitnya. Sampai hari ini banihnya kada sing datangan, ya kalo lah. Nah, ini artinya apa, bisa baharga. Jadi contoh banih, ya kalo, bari muar banar. Iya, nang disuruh oleh mama ampih ja sudah bedagang, bedagang banih, kada bisa bedagang tadi. Urang tuh ada duit, ada barang. Nah, itu jar sidin, kita mahilangakan banih lima bigi tadi, membuang, kita ambil secara paksa, banih lima kita buang, itu berdosa, tapi kada wajib ganti rugi. Atau wajib ganti rugi, tapi kada berdosa. Nah, ini ada wajib mengganti rugi, tapi kada berdosa. Napa? Seperti jar sidin, inya ini menguasai harta orang nang disangkanya itu hartanya. Inya nih menguasai harta orang, tapi inya menyangka hartanya. Nang kaya apa contohnya? Misalnya lah, contohnya kita menukar HP, menukar, kalau nang paling contoh paling nyaman tuh iPhone. Kita menukar iPhone, iPhone 11. Lalu setelah kita tukar, berapa harganya? Ulun handak menjual iPhone 11, bakas iPhone 11-nya nang 256 gitu. Maka iBook ha pulang. Artinya napa? Jaringannya permanen. Nah, itu satu. Mbah itu pulang nang 256, artinya memorinya banyak. iPhone 11 pulang, tukarinya berapa menjual? 1.200.000. Ini kada masuk akal, ya kalo lah. Sedangkan iPhone 11 iBook 256 harganya 4 juta labih. Apalagi mun di Shihab pian bisa 7 jutaan harganya. Dijual urang 1.200.000, masuk akal lah? Kada masuk akal. Nang ngaran urang ni bungul, anyar bisi, anyar bisa apa, anyar paham lawan HP, anyar apa segala macam, tukarinya ai 1.200.000. Tukarinya 1.200.000. Nah, ini nang kaya apa nih? Ini sudah jelas, maka HP-nya kada bekotak. HP-nya nih kada bekotak. Caseannya kadada, pian tukar sorang casean kena jar. Ditukarinya 1.200.000, ini jelas harta git urang, bukan harta git si penjual. Ini harta merampas nih. Lalu napa? Kemudian dipakai-pakainya, sakalinya dilacak urang dapat. Nah, limbahnya dapat, diambil urang ai HP-nya. Nah, ini napa nih? Inya kada wajib ganti rugi. Misalnya terjadi kerusakan pada HP-nya, entah napakah, misalnya tahampaskah lalu pecah. Nah, lalu ada ampunnya maambil. Nah, inya kada wajib ganti rugi karena disangkanya itu napa? Apa ngarannya? Wajib tu lah ganti rugi, ini wajib ganti rugi, cuma kada berdosa. Jadinya kada berdosa, cuma ganti rugi wajib. Mun ada pecah apa segala macam, wajib tuh ganti rugi lawan ampun HP tadi dan sebagainya. Nah, itu gara-gara apa? Gara-gara dibunguli tadi. Jadi wahini hati-hati menukar, mun iPhone ya kada aman pang menukar kada bekotak tuh. Tapi mun HP-HP nang kaya ini nah, nang Xiaomi, Samsung, anu, itu aman aja pang menukar anu ya kalo lah, menukar kada bekotak tuh. Inya kada kawa dilacak urang, mun iPhone hati-hati kawa dilacak. Nah, habis. Nah, wa babul ghasbi huwa al-istila'u ala haqqil ghairi udwanan. Jadi ghasab ini, sampai di sini adakah pertanyaan dulu? Ya. Ini parak Isya pang, nah, kita ulangi aja gin bahasa nih ya kalo. Ya. Tadi dikatakan 7 tahun atau berapa tahun, maksud pertanyaan ulun ini, menghitung tuh harus istiqomah selama 7 tahun kah? Atau mungkin kembang, apa, kembang belakabingan? Ingat terus gitu kan, ada, ada. Kemudian pertanyaan yang kedua, masalah kubur tadi. Kubur tadi, apa, diberikan, kemudian kada boleh diambilnya selama di bawah 100 tahun. Pertanyaannya, kayak apa apabila di pemakaman itu terjadi penggusuran? Contoh, kita ambil contoh aja dulu, Kamboja, Banjarmasin, tahun 94. Dari Kamboja sana, kemudian makam itu semuanya dipindahkan ke Ulin. Terus kayak apa itu? Satu, kayak kedua. Kemudian yang ketiga, yang ketiga masalah TPA kita nih, bukan tempat aja hari. Secara legal standing, TPA kita ini kan kepemilikan masyarakat. Kemudian diambil alih oleh seseorang. Dengan diambil alih tersebut, otomatis diambil alihnya dengan cara dolim. Ya. Kemudian dengan seperti itu, mereka ini tadi diterangkan bahwasanya harus mengembalikan uang, bentuk uang. Karena itu sudah jatahnya, ya, bangunan dengan negara. Nah, kalau ini sampai terjadi nggak selesai, bagaimana? Terima kasih. Kalau yang pertama tadi masalah azan, itu dia melakukan azan itu dalam, apa namanya, adalah harus istiqomah full lima waktu, kelima waktunya azan. Sebagaimana kan contoh nang paling nyaman aja Bilal, seorang sahabat. Nah, itu kan beliau azan terus-terusan tuh puluhan tahun. Nah, jadi orang nang azan ikhlas tanpa minta bayaran sepeser pun, lalu dia istiqomah jadi tukang azan nih, ya meskipun kan dimaafkan misalnya nang inya garing, nang inya misalnya rahatan behira, lalu ada nang lain, itu dimaafkan, kada apa-apa gitu, kada jadi masalah. Nang penting lebih dominan lah, anggap aja misalnya 95 persennya selalu azan, 5 persen ini kan dimaafkan nih, kada jadi masalah selama 7 tahun. Ya, ada yang mengatakan 7 tahun lah, anunya minimalnya 7 tahun dilakukan dengan ikhlas, sama ada inya azan di langgar sini atau azan di misalnya di langgar lain atau azan di masjid lain, misalnya rahatan inya tulak, apa namanya itulah, tulak ke Jawa, lalu inya azan di situ misalnya, itu sama. Sama, itu dapat, tetap dapat napa? Tetap dapat predikat kada hancur dikubur. Nah, kemudian yang kedua masalah pemindahan makam tadi, kalau menurut aturan syariat ya kayak itu. Tapi mun misalnya ternyata pemerintah hendak menggusur, ya kita, mun pemerintah lah hendak menggusur, hendak mengambil tanah itu kembali, nah, itu kalaunya, apa namanya, telah yang memindahkan itu tulang belulangnya aja lagi lah. Tulang. Tapi anu, dagingnya habisan kalau sudah berataan. Masih ada lah. Inya sebenarnya yang kada boleh itu kalau ada masih daging kaytu nah. Itu kada diperbolehkan. Tapi kalau sudah tulang belulang ada nang madahkan membolehkan. Tapi maksud di sinilah meminjamkan tanah itu hendak meambil, maksudnya itu nang kadada solusi. Paham lah? Kalau misalnya hendak meambil, bongkar anu, misalnya kan anu kuburan abah nyawa ni bongkar di tanah ada ni, nda sudah nang maambil tanahnya, makai tanahnya bongkar. Tapi kadada solusi, di mana kami lagi menguburakan, kadada tempat jar, handak membongkar nih. Nah, itu kada boleh. Tapi kalau misalnya dipindahkan ke Landas Ulin, ya itu sudah boleh-boleh aja. Kada jadi masalah mun ada solusi untuk memindahkan, cuman nang lebih beradabnya kalau bisa makam itu diperkirakan hancur sudah dagingnya berataan. Nah, kira-kira berapa tahun tuh, setahun kira-kira habis ai sudah dagingnya kalo lah, tubuhnya tuh habis ai sudah setahun tuh. Nah, yang masalah yang anu tadi, yang TPA tadi, itu kan maambil, itu kan anu kah, wakaf kah atau swadaya orang kampung? Membangun lah. Ya. Diambilnya lah, maka lawan bangunannya diambilnya, kadada ganti rugi, kadada terdengar ganti rugi. Nah, itu nanti kalau kita minggu akan datang tuh ada kajiannya, wajib orang tadi mengembalikan. Jadi dia wajib mengembalikan tanah dan juga bangunannya. Adapun masalah mengganti rugi, kan bangunannya kada rusak apa segala, kecuali bangunannya rusak. Ada rusak misalnya, ternyata rahatan diambil alihnya atapnya bocor, nah wajib inya apa, membaikiakan. Tapi kalau normal-normal aja bangunannya, kada wajib inya ganti rugi, cuman wajib mengembalikan. Kalaunya kada dikembalikan, itu termasuk dosa besar. Dosa paling besar merampas hak orang lain. Itu matinya berilaan ai sudah ya kalo lah, itu pasti sudah su'ul khotimah. Itu selama kada membulikakan. Maka itu kena umur sidin berapa kira-kira? Stroke lah kadada? Oh, masih sehat kah? Biasanya mun urang itu, hah? Biasanya stroke pang biasanya. Biasanya kaya itu nah. Lihat ya kena. Mulai hari ini kita mau ucapakan lah, kada sampai setahun ya. Itu memang bahaya tuh nah. Tapi kalau misalnya sidin berada di jalur nang bujur, itu bisa ya, tergantung lah sehat kadanya itu nah, kaya itu nah. Cuman mun misalnya anunya sudah jelas kalo lah, anu ucapan wakafnya jelas, kemudian suratnya sudah diulahkan lah. Nah, itu ngarannya melawan anu sudah, melawan Allah Ta'ala sudah itu. Kada kawa diapa-apai lagi. Ada lagi lah. Ya. Ya, untuk masalah makam itu, kita nang ngaran kita ini kada pernah bejalanan ke alam situ ya kalo lah. Kada jadi masalah pang ya kalo lah. Karena kaya ini, inya alam barzah, alam kubur masing-masing kita tuh beda. Coba pian pikirakan. Misalnya tuh lah ada seseorang mati dimakan apa? Dimakan harimau. Lawan tulang-tulangnya dimakan singa nang ini, tangannya dimakan singa nang ini, tangannya dimakan singa nang ini. Itunya tetap kembali ke alam barzah. Nah, alam barzah ini meskipun kita betetanggaan, itu lain jua, lain jua, beda alam jua. Meskipun betetanggaan kaytu nah, tetap beda alam. Cuman ada cerita, tapi ini cerita lah. Cerita ini itu boleh bujur, boleh kada, boleh dipercaya, boleh kada kaytu nah. Seorang ulama bemimpi melihat urang ini mati di behigaan lawan urang Yahudi. Lalu urang nang di higa ni teganggu, guring sidin ni teganggu dalam kubur. Kenapa? Gara-gara mendangar malaikat memangkung, memangkung urang Yahudi. Netanyahu nih dipangkung oleh malaikat nih bekali-kali ya kalo lah. Nih teganggu nang di higa nih. Nah, nang kaya apa nih? Ulama nih memimpi melihat, bolehkah kita mempercayai ini? Ya, kita handak percaya boleh, handak kada percaya boleh. Kenapa? Karena ini bukan Quran, bukan hadis. Ya kan hadis. Nah, munnya hadis misalnya nang baucap, ujar Rasulullah, Seorang mukmin itu bisa terganggu di dalam kuburnya apabila bertetangga, berkubur lawan orang kafir. Maka apa? Maka kada boleh kita nguburakan orang mukmin di higa orang kafir. Tapi ini kan bukan hadis tadi. Nah, jadi kada jadi masalah tuh. Apalagi kan di wadah kita ini kada boleh lagi baulah alkah. Jadi alkah nang ada ai dipakai, ya kalo lah. Ada lagi tadi di belakang ya. Sewa menyewa tanah untuk di, ya. Apa? Ya. Ya. Jadi kalau masalah sewa menyewa tanah untuk pehumaan tadi, itu antara haram dan tidaknya dilihat di akad awal. Kalau misalnya akad awalnya kayak ini, ulun menyewa tanah pian untuk digarap, ya kalo lah, betanam banih atau padi dan sebagainya. Nah, nanti harga sewanya itu kalaunya sudah panen. Jadi misalnya kita tuh panen kulihan 300 belek, lalu harga sewa tanah ni kena 100 belek ulun bari pian. Nah, itu bolehkah nang kaya itu? Itu kada boleh. Kenapa kada boleh? Karena bayar sewanya tuh kada ada kepastian, karena orang panen ini bilanya panen berhasil, ulun bayar sewanya kena 100 belek lawan pian. Nah, ini kan munnya orang kada berhasil, apa, kemarau kah atau ada hama tikus kah atau ini kada berhasil nih. Nah, siapa nang kerugian? Ampun tanah nang kerugian. Kenapa ampun tanah rugi? Karena tanahnya digarap tanpa ada hasil. Nah, mbah itu pulang napa ngarannya nih? Anu, nang petani nih pang rugi jua, jadi sama-sama rugi. Nah, nang bujur tuh kaya ini, ulun sewa tanah pian nih untuk napa? Untuk digarap. Nah, berapa? Ayu ha, bayar ikam 5 juta, silahkan garap tanah. Nah, itu bujur kaya itu. Bujur boleh. Asal jangan bayar sewanya tuh bilanya panen berhasil kaya itu nah. Itu nang haram, nang kada boleh. Soalnya panen, keberhasilan panen ini kan kada ada nang tahunya nih, apa ngarannya, spekulasi kan. Pembayaran sewa tanah dengan spekulasi ini diharamkan. Harus ada jelas kejelasan duitnya berapa sewa. Mun misalnya, pakai ha tanah anu, setahunan ikam bayar 10 juta lawan aku, silahkan ikam humai tanah. Nah, itu kada apa-apa, boleh. Boleh. Atau misalnya ikam bayar 5 juta setahunan, silahkan humai tanahnya. Boleh tuh, sah. Karena ada jelas napa, bayarannya itu jelas. Kalaunya yang bayarannya bilanya panennya berhasil kena 100 belek, ini kada boleh karena itu membayar sewa pakai spekulasi itu dilarang. Nah, kemudian yang kedua tadi apa tadi? Pajak lah. Nah, pajak ini itu ada namanya pajak pungli, ada disebut dengan pungli, pungutan liar. Nah, pungutan liar tuh ya macam polisi aja di Samsat tuh pungutan liar tuh. Ya kalo lah, harusnya kita menghidupi 300.000, harus jadi 800.000. Nah, itu nang sisanya nang 500.000 itu pungli, itu tuh haram. Kemudian pulang pajak bumi dan bangunan, ini kalaunya misalnya untuk negara kita Indonesia lah, negara kita Indonesia nih, itu pajak kendaraan nang normal kaya itu. Nah, kita kan memakai jalan ya kalo lah, dari pajak kita tuh dibangun jalan. Nah, itu asal nang normalnya, nang aslinya tertulis di situ, itu kada apa-apa, kada haram. Ini kesepakatan sudah orang-orang Islam kaytu nah. Lain mun misalnya ada labihan, misalnya apa, naiknya 200% ya kalo, atau 500% naiknya. Nah, misalnya itu pasti ada pungli di dalamnya sudah, itu pasti sudah, pasti ada pungli. Kalau pajak nang normal-normal aja, asal digunakan dengan sebaik-baiknya, ini kita boleh aja bayar pajak, halal aja. Tapi kalau pajak nang kada normal, seperti halnya pajak napa tuh? Ya tadi, Samsat tuh ada nang labihannya. Mbah itu pulang nang di warung-warung makan tuh kan, nih Banjarbaru nih bilang bepajak berataan sudah warung makan. Ulun makan di mana aja bepajak, di AZ aja nang aman kada bepajak. Rocket Chicken tuh kada bepajak jua ya, memang bepajak, inya bepajak, tapi pajaknya bebuhannya nang bayar. Bukan kita pelanggan nang bayar. Ini kan mun kita pelanggan nang bayar, ulun asa takajut semalam tuh. Anu, apa ngarannya, makan berapa jar ulun nih? 25 ribu aja kalau jar. Mohon maaf Pak jar. 30 ribu Pak. Ah, jar ulun, kenapa 30 ribu? Tulisannya 20. Pajaknya Pak aja. Nah, jar ulun nih, handak kada jadi sudah disediakannya anunya ya kalau lah. Nah, itu salah satu pungli jua tuh. Nang pajak nang kita nang di rumah makan nih, harusnya bukan kita. Makanya Abah Guru Sekumpul melajari di AZ sidin itu bukan pelanggan nang bayar, tapi restorannya nang bayar. Makanya Abah Guru, coba pian lihat ya, ke AZ adalah pajak, pajak makan adalah. Coba ke Wong Solo pian, ada situ tahu tulisannya pajak makan. Ulun mulai tahu pajak tuh nah mulai 2000 berapa ya lah, 2022, 2020, 2021 makan di Wong Solo. Mbah ampih Covid nih sekalinya timbul pajaknya, belarang wahini kan. Sampai hari ini 2025 kada suah lagi ke Wong Solo. Pas sudah napa? Pas sudah nang ada pajak ini tuh. Kita nang dipajakinya kaytu nah. Nah, yakanya inya nang bayar pajak, kada apa-apa larangi. Misalnya harganya asalnya 27 ribu, nah berapa pajaknya tuh? 2.700, jadiakan 30 ribu seporsi. Tapi tidak ada pajak untuk pelanggan, itu kada apa-apa. Jadi kita nukar barang itu harga 30 ribu, bukan 27 ribu, diselipkan ada pajak 2.700, nah itu nang kada boleh. Itu kada boleh, itu pungli ngarannya. Itu pungutan liar terhadap pelanggan. Makanya ulun ampih sudah makan di tempat-tempat nang ada pajaknya, ulun hindari banar. Ya, bilanya ke Banjarbaru, ke AZ dan singgah kena biasanya makan atau ke Roket. Bujur aja buhannya kena pajak jua, tapi kan sesuai dengan harga kita bayar kaytu nah. Di dalam, jadi buhannya nang bayar. Makanya mun handak kan di nasi-nasi Padang itu aman dari pajak ya kalau lah. Nah, itu. Atau warung-warung emperan sini, nah tuh ya aman jua. Ada lagi lah. Ya. Anu, apa ngarannya? Anu, ampun toko kan nang bayar. Kada apa-apa, ampun toko. Asal jangan dibebankan kepada pelanggan kaytu nah. Mun ampun tokonya yang memang yang kena pajak tuh ampun toko, bukan pelanggan. Wahini malah ada jua pulang royalti musik. Oh, ini kan pungli banar tuh, haram tuh. Bilanya ada nang maadakan royalti musik tuh di anu tuh, jangan didatangi lagi tuh anu itu, pian taumpat napa coretan mah menambahi dosa kaytu nah. Nah, kalaunya ampun toko nang bayar kada apa-apa. Itu memang kewajiban inya, bukan kewajiban kita nang bayar. Kalau pajak anu tadi apa, pajak mobil itu asal sesuai harga nang tertera di situ, itu kada apa-apa, itu halal aja karena memang kita bayar napa, bayar memakai nih, memakai jalanan. Nah, itu anggap aja menyewa jalanan lah lawan pemerintah ya kalau lah. Nah, itu kalaunya pajak sebenarnya kan kalau dalam hukum Islam tuh orang Islam kada boleh kena pajak. Orang Islam nih kada boleh kena pajak. Yang kena pajak tuh khusus orang-orang kafir aja. Karena orang-orang kafir ini umpat tinggal di negara Islam, kemudian mereka itu minta keamanan dijaga, nah itu nang wajib bayar pajak. Dan dipajaki pun kada boleh lebih daripada 10%. Misalnya inya bisi usaha per bulan 100 juta, nah 10 juta tuh wajib bayar pajak. Ya kalau kena PPN-nya 10%, lebih di atas daripada itu kada boleh jua. Bilanya di atas pada itu tuh pungli. Makanya PBB kita misalnya Biasanya 50.000 per bulan bayar, tiba-tiba jadi 500.000 misalnya. Nah, itu ada pungli itu pasti di dalamnya sudah. Maka pajak ini ya Allah, bubuhan nang perpajakan Gayus Tambunan bahari itu, itu korupsinya luar biasa nih buhan perpajakan nih. Siapa lagi tuh? Rafael Alun, ya kalo lah, nang hanyar ini kan buhan petugas pajak tuh, itu korupsinya luar biasa jua ngitu ya kalo, sugih-sugih bubuhannya temakan duit haram tadi. Gin sini gin lah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa ba'asna mimman yusari'u fi ridak. Wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.